Wa kafu mauda mia Dzodze na miva egbe Kwasiɖa ƒe deli mana alo Gbesiagbe Bolo mezoyi egbe nye Kwasiɖa Dzodze ƒe nkewole kelia le ƒe akpe eve kple blaeve-nelia me. Míaƒe Tanya egbe nye Dzimaɖi ƒe afɔku. Dzimaɖi ƒe afɔku, the liability of worry. Míaƒe nuxexlẽ tso Mateo ta adelia kpikpi blaeve-atɔ̃ va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-etɔ̃lia. Mateo ta ade kpikpi blaeve-atɔ̃ va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-etɔ̃lia. Mina mi do gbe ɖa. Bubu kple kafukafu bi esɔ na dziƒo bi ŋutɔ le wo ŋusẽ kple amenuveve ta. Ida akpe na elabena egakplɔ mi hegadze ŋkeke ye gɔme kple mi. Ye kafu le nu siwo katã ne wo kple mi le Kwasiɖa siwo va yi me la. Ɖaseɖiɖi siwo katã su mia si ku ɖe wò ametakpɔkpɔ, wò amenuveve, wò amenubeble, wò amekpɔkplɔ kple wò ŋusẽ si ke nètsɔ ɖo mie. Fofo mi gade akpe na geɖe be Kwasiɖa yi le gɔme zem egba eye egaɖo tame nyuie geɖe ɖe mia ŋu. Mi le wò afɔ nu bena gatsɔ wò nya akplɔ mi. Do ŋusẽ mi geɖe be nu siwo katã me míeɖiɖi le Kwasiɖa siwo va yi me la maganye nzeƒe na mi azɔ ke boŋ míaɖo ta ŋgɔ tẽe le dziɖuɖu blibo me le vi Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ʋugo wonye na mi eye nàyra mi geɖe to wo nya me kple Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Míaƒe nuxexlẽ tso Mateo ta adelia kpikpi blaeve-atɔ̃ va se ɖe blaetɔ̃-vɔ-etɔ̃. Míase Mawu ƒe nya. Eya ŋuti mele egblɔm na mi bena migati dzimaɖi le miaƒe agbe ŋuti, nu si miaɖu kple nu si miano, alo le miaƒe ame blibo la ŋuti, nu si miata, alo agbemenuɖuɖuwo ɖe, eye ame blibo la mewu avɔtata o ɖe. Mikpɔ dziƒoxeviwo ɖa, womeƒãa nu o, womeŋea nu hã o, eye womeƒoa nu ƒu ɖe avawo me hã o. Ke mia Fofo si le dziƒo la nyiawo, alo ɖe mia tɔ meve na woa miawo tɔ mahã, eye ame kae le mia dome ne ele fu ɖem na eɖokui la, wòate ŋu atsɔ abɔ ɖeka akpe ɖe eƒe agbenɔɣi ŋu mahã. Eye ŋu ka ŋutie miele fu ɖem na mia ɖokui le avɔtata ŋuti mahã. Mibu dzogbenya si le gbedzi la ŋutie kpɔ, ale si wòwɔnae. Mewɔa dɔ o, metrea ɖe tsi o, ke mele egblɔm na mi bena Salomo le eƒe ŋutikɔkɔe katã me hã meɖo atsyɔ̃ kpɔ abe esiawo dometɔ ɖeka ene o. Eye ne Mawu ɖo atsyɔ̃ na gbe si le gbedzi ene egbe, eye etsɔ kasia woatsɔe aƒu gbe ɖe akpodzome la, ɖe mawɔ na miawo geɖe awuo mahã. Mi xɔseʋẽtɔwo, eya ŋuti migaɖe fu na mia ɖokui agblɔ bena ŋka miaɖu, ŋka miano, alo ŋka miatsɔ ata mahã o. Elabena nenem nu siawo katã tɔgbe trɔ̃subɔlawo dzina, ke mia Fofo si le dziƒo la nyae bena nenem nu siawo katã hiã mi. Midzi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbea gbã eye woatsɔ nu siawo katã akpe ɖe eŋuti na mi. Míaƒe kpeɖodzinya vevie kpikpi blaeve-atɔ̃lia le gbɔgblɔm be eya ŋuti mele egblɔm na mi bena migati dzimaɖi le miaƒe agbe ŋuti, nu si miaɖu kple nu si miano, alo le miaƒe ame blibo la ŋuti, nu si miata, alo agbemenuɖuɖuwo ɖe, eye ame blibo la mewu avɔtata o ɖe. Míaƒe Tanya na India ƒe nyamedzroa yenye Dzimaɖi ƒe afɔku. Dzimaɖi tamebubu atraɖii ƒe afɔku, the liability of worry. John Mason gblɔ nya aɖe tso nyɔnu aɖe si nɔ avi fam hehehe le mɔdodo aɖe ƒe dzogui dzi. Ŋutsu aɖe te ɖe ŋu hebia susu si ta wòle avia fam la ta se. Le taʋuʋu kpaɖakpaɖa me la, egblɔ zi gbãtɔe be ɖeko ye le ta ŋu bum tso ale si nɔ ge wòala na ye ne ye va ɖe srɔ̃ gbe ɖeka ŋu. Míava di nyɔnuvi dzetugbe aɖe, ke gbe ɖeka enye kple ɖevi sia míaɖi tsa ato mɔ sia. Mamayɔvi nye aʋu du be yeatso mɔ me kasia eʋu aɖe aɖi ɖe nu eye wòava ku. Nyɔnu sia ƒe susuwo kple afɔɖeɖe nye abonenuwɔwɔ ŋutɔe. Abe nyɔnu sia ke ene la, nenemae mí ame geɖe ƒoa mía ɖokui ɖe etamebubu dzodzro viɖe manɔŋutɔwo me. Míaƒe nuxexlẽ sia nye nuvevi wo dometɔ ɖeka aɖe si Yesu fia eyomedzelawo. Egbe nya ku ɖe efu ame ɖokui tso edzitsitsi vivo me ku ɖe enu si míaɖu, nu siwo míata kple nu siwo gbɔna zɔzɔ ge etsɔ la ŋuti. Esia gɔme koe nye be viɖe aɖeke alo viɖe geɖe le agbe si Aƒetɔ tsɔ na mí la me wu nu siwo ŋu míebuna traɖii. Ebia be
Elia benanu marinu enya xeviwo heta avɔ na dzogbenyawo. Ɖe míate ŋu aɖoŋu ɖe alo aɖoŋu ɖe ŋu be wòawɔ geɖe na mí wu esiawo oa? Míate ŋu atrɔ míaƒe nɔnɔme alo ta ɖa ɖeka to edzitsitsi me o. Kristo ƒe nufiafia sia matsitre ɖe ɖoɖowɔwɔ alo ɖoɖo siwo hiã si ku ɖe etsɔƒe dedienɔnɔ kple modzanyikpɔkpɔ ŋu o. Ke boŋ eƒo nu tso esrẽ̃ɖidzedze si gbɔ eme si wɔnɛ mlɔeba be mígawɔa Mawu dzi alo mígaxɔa Mawu dzi sena o. Ɖikeke aɖeke mele eme be dɔléle geɖe si le fu ɖem na ame geɖewo egbe la dzɔtsoƒe nye tamebubu vivivo o. Ame aɖewo ya menye nu siawo ŋu koe woxa nu tsoe o. Woƒe dzitsitsi hã ku ɖe nu siwo gblɔm alo susu siwo bubuawo buna tso ŋu la hã ŋuti. Kristo na yɔdɔyɔgbe tɔxɛ aɖe mídi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbe agbã. Ne míewɔe la, egblɔ bena woatsɔ nu siawo katã awɔ leke akpe ɖe ŋuti na mí. Ŋugbledenya be míadzudzɔ aʋawɔwɔ le ememe la, mina míadzudzɔ dzitsitsi vivivo. Be míadzudzɔ aʋawɔwɔ le ememe la, mina míadzudzɔ dzitsitsi vivivo. Mina mí do gbe ɖa. Míekpɔ afɔku dziŋɔ si le Dzimaɖi me, konyifafa, dzitsitsi, srẽ̃ɖidzedze vivivo. Ame aɖe gblɔ be dzitsitsi kple srẽ̃ɖidzedze amekukuɖilawo nye ebe woka ayɔ, womekpɔ nublanui nam o. Abe dzitsitsi mewɔa nu ɖe akpa ɖeke yi ke wòagblɔ be o etsi dzi sɔgbɔ ta enyo se le afia o. Ŋkeke aleke etsi dzi la nenema ke wòmimi o, wòatutu ɖo ɖe agunu be nàdze anyi kura. Yesu ƒo ŋu tso ŋuti ale wòhiã míadi Mawu fiaɖuƒe la boŋ be míagatsɔ mí ɖokui adzo ɖe nu yiwo katã akplɔ mí aɖe megbenuwo me la gbɔ. Mina míasrɔ̃e egba be ne xaxawo do mo ɖa ne dodokpɔwo va la, míatrɔ ɖe Yesu ŋu kaba. Eyae nye avuwɔla, eyae axɔ na mí, eyae ado ŋusẽ mí, eyae agbɔgbe mí. Fofo míeda akpe na elabena egafia mí zikpɔla kple ziɖola egba be ne hiahiãwo tetu mí, ne xaxawo ɖe mí ɖe nu eye nu bubu aɖewo lɔ go ne mía, míate ŋu atrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋu elabena ewɔ nuwo katã nyuie. Zi geɖe míebua tama tso xaxa yiwo katã míebuna. Nuka ɖu ge mía la, avɔke le asinyigba me tatagɛ. Eya ku tame le Gbesiagbe ke bubu aɖeke megale magatsɔ ɖɔli eya o. Fɔkpa do ge me la, nuka ɖu ge me la, akplẽ koe, dedetsi ya ƒo ɖe la koe. Naneke megali míagaɖɔli wu heya o. Abe nuwo katã zua dzitsitsi kple tamebubu atraɖii na mí. Fofo míebia egbe be nakpe ɖe míawo be susu siwo katã míeɖena la, esi hã mí le ɖe megbe eye wòwɔna be míekpɔ dadaƒo geɖe, míaɖe asi ŋu. Egaɖe fia be susu siawo ƒomevi kpɔna mí yi ɖe dɔléle vovovowo hã gbɔe. Nyateƒe nya wònye be ame geɖe ƒe dɔléle gba menye ŋutilãmedɔ ko nye le mo le o. Susu vovovo yiwo katã ɖe mo le kple nu yiwo katã ŋu bum wo le, eya koe ne ye ku gba me ke ye ɖi ge. Fi ko ye ƒe yɔ ɖe ge ɖo. Meke ɖeka ƒle ge na ye, meke evɔ ƒle ge. Nuka wɔ ge ame aɖe le? Awo ye viwo ɖe, fi katsi ge wɔ la, meke ƒe akɔ nuwo nɔnɔ ge, meke ye ƒe agble gbɔ ge na ye, ye ƒe anyigba ɖe, ye ƒe ʋua ɖe, aƒe aɖe meke aƒe menɔ ge. Ame aɖe mewɔ naneke kpe ɖe ye ŋu gake ye gbɔna ŋu ya katã xɔ ge, fi ka ye viwo nɔnɔ ge. Susu yawo katã míeɖena, ta ne míemlɔ nya míedɔ lɔ. Ezu ka le gbe mí hehem, ne míetui ɖe afi, míeŋue ɖe afi, míetui ɖe afi, míeŋue ɖe afi. Míeɖe ʋe geɖe ɖe míaƒe suɖuiwo me. Míaƒe aviwo na suɖuiwo katã wofa mí o, elabena esia kɔ míetsi dzi tso agbe ŋuti. Fofo tsɔe ke mí. Kpe ɖe mía me tso egbea dzia, míagatsɔ míaƒe agbe ada anyi na edzitsitsi o. Ke boŋ le nuwo katã me la, míadi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbeagba, elabena edo ŋugbe be yeatsɔ nu sia katã akpe na mí. Akpe na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu nayra mí katã. Kwasiɖa nadze zi na mí nyuie. Amen.